Kan hngahhlang ngai mi Christmas cu nangmah keimah ṭhatnak caah, felnak caah, dinnak caah sin lo tein a felmi khuazing Pathian, dawtnak a khatmi Jesuh Khrih, na velngeihnak he nifa te lam kan hruai i nihin chung ah na tling tak lo bu tein kan tling tak lo bu tein a vel thawng in nihin chung ti bantuk tein ni khuaṭha cu dawh a kan phat a kan phat pitu Thlarau Thianghlim hruainak Khuazing Pathian min cu a hmasa bik ah hmasa ko seh. Thawngthe kum le thum chan hi chung kan in kho lo mi ngaihchiatnak, tukforhnak, sudan ah cun a kan chuahtu Bawipa min cu a thar in thang'hat ko seh. Ni chun ah ka dawtmi Khrihfabu hna, vawlei cu nuam bikmi cu dawt hi si. A ka dawt, a ka zaangfah, a ka theihthiam timi si caah Bawipa khuakhan ning le minung khan ah lawlaw khawh ning cu ni chun ah chim chim bantukin ZP te program ah cu ni hi hong tlang ning si. Kan zarhpini kha 3 p.m. ding a si. Hmai zarhpini hi uang tuk ding a si. Sihmanhsehlaw Isaiah prophet nih nan ruahnak le ka ruahnak nang le ka min aa lo lo a ti bantukin ZPBB program Evangelist program vialte cu Bawipa nih a ṭhan le ka vun ṭhan tikah kan ton cangmi zong tlam a tling. Cu lawng si lo hika vialte hna zongah nanmah he bantuk tein kum thong kum le thum Christmas ah hin keimah pumpak hrimhrim in nan sinah ka tar khawh ṭhanmi hi number one Pathian khual a si. Number two nan ka dawt a si timi kha nan dihlak hmai ah chim ta ka duh. ZCC Khrihfabu nih Jackson kum zahnih tlinnak Kawlram chungah thongkhat riat kum hlei thum ah Jackson cu Kawlram a ra i thongtla khua tikah a celh ti lo i Kawlram Kawlram i America ram ah si thop dingah chuak Rangoon in Rangoon in chuan na ruh ah thi a thi tikah a ruak cu rili an hlawh. Nihin cu tengah khuaka le tasa than kan thei lo. Anih cu a chim bantuk tein ka thi cang lai. Cucaah cun rili ah hin ka thawn ko u tiah ti bantukin unau nan i chun ah casan a tuan bik nan rel cu si ahcun Kawlram nunnak caah Kawlram nunnak caah Kawlram thlarau mit kan ngei i Khrih a fa ka sinak caah phan mi vialte i ni sasa ah kan chim te lai i nupi pali tiang thi Sihmanhsehlaw chung i chim duhmi cu Kawlram cu vawlei cung Baptist Khrihfabu lak ah pathum na ngan si. Vawlei cung Baptist Khrihfabu ah Kawlram cu a pathum na ngan si tikah Kawlram le Baptist aa then kho lo te kan ti lengmang si. Cucu Tasan Jubilee kum ni tlinnak ah kan kal tikah aa pummi hi thong sawm hrawng a si. Thong sawm hrawng a si. Chunlawng kan i pum. Zan ah hin mah le miphun sinak cio te kan langhter i wa akha vialte nih he lam kan piak piak. Laimi zong nih khan ZBC pusa in LBC nih khan kan lam i cuticun nuam ngai in um i thlarau tla ciammam Vawlei cung i Baptist ngan bikmi General Secretary Neil Graham a ra. Vawlei ABC Baptist ngan bikmi Raymond Lee a ra. Hi ka America na Baptist ngan bikmi President Ruth Clark a ra ve. Kawlram in South America in minung he 36 kan si rua te kan ruah. Mirang lo tein 36 an ra i vawlei cung Baptist Khrihfabu zong a tampi an ra kho ti kha cun ah chim ka duh i cu bantuk tuanbia ṭialmi ah kum zali tlinnak ah Khrihfabu au in an ṭialmi cungah kaa lawm ti zong kha chim ka duh. Ni chun ah hin Khrihfabu ka zoh lengmang tikah hmailei kan hmailei kan khan tampi blueprint ka nei. Thluak ah Thlarau lei in, zumhnak lei in, biakinn lei in. Zeitin kan kal ṭhan hnga timi tampi nan ka chimh, nan ka cawnpiak. Hi bantuk tein serem lo ngai in kan ṭhu, kan dir. Nikum ah khan a hnu bik a si ko lai tiah kan in ti ko hna nain ngaithiam kan in hal hna. Nikum ah khan cun kan biakinn ah special in zalong ngai in kan tuah lai tiah thla kan cam ko nain kan thlacamnak kan leh lomi hi na thlarau caah ṭha, ka thlarau caah ṭha ti tiang cu ka duh. Cucaah ngaithiam kan halmi hna cu hi bantukin serem lo ngai in Christmas kan in tuah piak ṭhan hna i cucaah cun kan ngaithiam ko u ti kha chim ka duh. Na cheukhat cu Christmas ah hin chungtling lo kan um cang lai. Kan innchungkhar kan nu kan pa zong an thei kho ti lai lo. Chambaunak zong kan nei ko lai. Cucu Khrih ratpimi lawmhnak daihnak in pe khawh zong si chim ka duh. Hi ka lawmhnak chim duh cu mi cheukhat cu tukum Christmas ni hin cun 2013 ka zoh lengmang tikah voidang nakin zudin nan tlawm. Voidang nakin motorcycle nan tlawm. A phan than vialte zudin na la. Khakha cu an maw lo. Tiro America sining kan thei lo caah Malaysia sining kan te put i zuan rih ko lai, an chuak rih ko lai, kan ngaithiam hna. Sihmanhsehlaw kum nih kum thum a vun pa tik ahcun aw hi ti na si ti an an vun thei te lai i cucaah cun tutan nan that ah hin kan bu chungah sualnak a zor, zudin a zor. Ka chim ta hin lek ah zudin nakin Khrihfabu hi ka bawm hlah u ti kha sual nakin hi Khrihfabu hi ka bawm hlah u tiah ka nawl cang hna kha. Bawipa nih ka thla theih i zudin le sualnak ah palnak ah a zormi Khrihfabu kan si caah 2014 ahcun zawh chinchin kha kan um lai i ni chun ah kawlsumi nih kawta na phiat ka lawm. Zudingmi nih tam na phiat ka lawm. Khaini, sadah, kawya, zei paohpaoh a ṭha lo tiah na theih komi kha na tuahmi cungah khan ka tuah ti lai lo tiah biakhiahnak na neimi cungah khan ka lawm ti kha chim ka duh i Christmas ni hnu ah cun thlacam nun ka nei cang lai i peknak nun ka nei cang lai i cuticun thangṭhat nun ka nei cang lai tiah aa timi vialte nan dihlak cungah kaa lawm ti kha chap ka duh. Ni chun ah khan Sunday school vialte, sala vialte laksawng kan i pek hna. Kan i pekmi hna kha nan tham dih hna si lo mu. Nan tham dih cang caah pek si loin lak Christmas ah khan kan i pek hna si ti ka chim ka duh i EC a thar an chuah i EC a thar nih rianṭuantu thar, Sunday school chimtu thar an thim hlan tiang kha nan ṭuan nan rian si ko timi zong kha nan theih ciami kha theihter kan duh ṭhan hna. Lawmhnak chim ahcun thawngṭha ka chim te lo caah mi cun hla tam kan i lawm. Zeiruangah hla hman nih hin na nunnak ah bia chim kho ko timi kha a lang i tuzan le kan dihlak in thang ka duhmi hika ka ti lo. Zeiruangah zan ka tlung. Ka tlun tikah zeihmanh kha a tam khi lo i cucaah cun fana tein Cathiang rel tuk ah hin kan dihlak bia ka duh. Kan te kan bia lai i ka hnu le ka duh dingah Ukraine in kan sawm hna. Matthai ngan 18 a hme 11. Mi fapa cu a tlaumi khamh awkah ka ra. Luke 19 a hme 10. Zeicahtiah mi fapa cu a tlaumi kawl awk le khamh awkah pei a rat cu tiah a ti. Dihlak kan ṭhan hna lai. Nihin chun ah kan Baibal kan rel i Fiangphun a lang cawhmi cu Jesuh Khrih cu Khuazing Pathian nih laksawng a kan pekmi vawlei cu laksawng vialte lakah laksawng ṭhabik a kan pekmi si. Cu laksawng nih a langhtermi cu a tlaumi kawl awkah, a tlaumi khamh awkah a kan pek timi kha nichun ah fiang tein a lang. A tlaumi timi kong ka chim cang ka in Baibal em nih cun tuu-tlau nan lung um tawn lai, khuapi tlau um tawn lai, tangka tlau um tawn lai. Zeiruangah Baibal fiang tein tlaunak kong hi Luke 15 a hme pakhat in 22 tiang hi fiang tein chim cang. Hika hmun ah belte keimah lawng ca saupi kan na kawh lomi cu tangka tlau timi hi ka fiang bal lo. Tangka tu nih na sawm hnga timi lawng hi ka rak fian lo tampi. Sihmanhsehlaw Bawipa zaangfahnak thawng in Timote pahnih a me pathum sorry ngam pathum hi 16 ah Cathiang cu Bawipa nih a thaw a chuahhnawhmi a si. Palmi remnak caah, ding tein kalnak caah cawnpiaktu ṭha si ka hum bantukin Thlarau Thianghlim tel loin Cathiang rel cu biaku. Cucaah hika hmun ah tangka tlau kan hmuh, tuu tlau kan hmuh, fapa tlau kan hmuh. Hika hmun ah unau hna, Jesuh Khrih cu ka ka chim cang. Judah miphun nih an tuah kum 200 a tla. An tuah a tla. Ni chun ah atu thla chung vialte ka theih dingmi cu Bethlehem, Bethlehem, Bethlehem si. Ruat hmanh u. Atu thla chungah ka theih bikmi khua cu Bethlehem khua si. Bethlehem, Bethlehem. Jerusalem ka thei bal lo. Zeiruangah Jerusalem ka thei bal lo. Zeiruangah Bethlehem ka thei. Bethlehem timi sullam cu House of Bread ti si Mirang holh cun mu. Beth house tinak si Hebrew holh in cun. Lehem timi cu changreu tinak si ko. Cun Bethlehem kan timi cu changreu khua kan ti ko lai cu anak in. Changreu khua ti tikah lam Johan thei ngai ka zoh tikah Johan chungah khi keimah cu ceunak ka si a timi lawngte voisuk thawr kan hmuh. Keimah cu misual ka si a timi lawngte voi kan hmuh ṭhan. Cun Bethlehem tiah kan kai cang lai in thlarau tirawl chuah timi kha fiang ko cang. Thlarau tirawl chuahnak cu Bethlehem si timi kha a fian colh caah ni cu Jesuh Khrih cu a tlaumi nangmah a tlaumi keimah kawl ah ra te kum bantukin tangka tlau ka thum hna lai. Tangka bai phaisa pha ha ne. Mara cu pha tla. Cucu fara cu pha tla le boi tini ma se ha. Sihmanhsehlaw fangka mu la te a kawl lengmang i hi tangka tlang nih a langhtermi cu na no hna tangka an i tung a tlau tangka nih ka tlau tiah a thei lo point cu tangka nih ka tlau tiah a thei lo a ngei tung a tlau tu a tlau aa khat Patau aa khat. A ne tu sa an tlau dih ko. Sihmanhsehlaw an sin kha dah. An sin ah dah. Mah sining kha ka chim te lai i nangmah na si maw, keimah ka si maw timi kha thlacamnak he nichun ah sawm kan duh hna. Thlacamnak he i thawngtha hi theih ti ka duh. Ka tlau ti sullam cu tangka cu a ne tu sin a tlau, a ne tu a tlau ti theih. Sihmanhsehlaw tangka nih ka tlau ti thei lo. Tangka nih ka thei lo. Cu bantukin Khrihfa ka si ko natein thlarau in ka tlau tiah aa thei lomi kan tam tuk i tuk ah thlarau in ka tlau mu ka ti kan thei lo. Thlacamnak in, thangṭhat nun in, zungzal hremhmun in, silole zungzal nunnak in ka tlau ma tlau lo man a thei a thei kan um la. Tlau lo thei hi vawlei cung a fak mi si. Lai hau lah mah hngal lo ti kan nei. Cucaah cun tangka nih a tlau aa thei lo bantukin mi cu nangmah keimah zong thlarau ah kan thi kan thei thlarau kan thi sual maw? Zungzal nunnak ah kan mit kan mit lo sual maw? Kan tlaumi kan i thei lo sual dara ding chim. A tlaumi thei ahcun kan lam Mi cu nan mi tampi nih Khrihfa kan si kan ti ko natein Khrihfa sinak nih hnamnak kan pe lo. Khrihfa sinak nih lawmhnak kan pe lo. Khrihfa sinak nih thlarau ṭhawnnak kan pe kho lo. Mi cun ah amah Khrih neitu ka si i amah ṭhawnnak neitu ka si caah thlarau tel lo ahcun Khrihfa ka si lo timi ka chim peng. Cucaah tangka bantukin tlaunak thil ka sual maw ka nau hna. Mi cun ah tangka nih a tlawn aa phe lo. Zungzal nunnak, zungzal hremhmun in ka ding ka si ko natein Bawipa cu kan dawt tuk caah kan tla lio theng te zongah mi chun ah tlatlau zong a phe lomi kan lungsi a si ahcun tangka timi ka chim kai aw tangka cu a tla a hngal lo bantukin keimah zong Khrihfa upa Khrihfa cu dang si ko ṭung thlarau ka tlau sual maw thlacamnak thlacamnak ka tlau sual maw chiara cu ka tlau sual maw thlarau ka tlau sual maw thlarau lamtertu nun ka tlau sual maw timi kha hmasa bik ruah ka duh i Khrih cu a tlaumi hna kawl ah ka ra a tlaumi hna khamh awk ra fawn. Cucaah thlarau ram in kan tlau cuahmah lio ah zaangfahnak tangka nih a tlau a hngal lo. Sihmanhsehlaw tuni cun ka tlau cang ti hngal tikah lawmawk ngai si. Sihmanhsehlaw kirnak lam thei lo. Mi cheukhat cu Pathian dawtnak, Pathian zaangfahnak, thlacam nun, thlarau nun, thatha nun nan nei ba ko nain nan tla ko nan a tla ko nan nan ve ko ko na nau hna. Tu ni a nei tu thei ko. A nei tu sin a tlau. Sihmanhsehlaw ka lo ka na thei ti lo. Ni chun ah thlarau namnak a nei mi na si ko ko. Zumnak lei zumnak lei in a ṭhang na si ko ko. Sihmanhsehlaw vawlei cung sui hlawn, ngun hlawn, vawlei cung suni ruangah na tlau kho ve ko. Kha tlaunak chungin Jesuh Khrih nih kawl an duh, chan an duh, kham an duh. Nangmah te khe kho lo caah unau hna nih chun ah in duhmi cu kan tlau cio ko. Mi cheukhat cu sualnak kan tlau. Mi cheukhat cu puarsai kan tlau ko lai. Mi cheukhat phaisa kan tlau ko lai. Mi cheukhat mi kong cekhom te hna, mi le mi si hna seh, mi le mi i ral hna seh, mi le mi i rem hna hna seh, he te rem lo na lo kha kan um ko lai. Tlaunak chungin kir dingah Khuazing Pathian nih zungzal tlauthai an sian lo caah tlaunak chungin kir dingah Jesuh Khrih cu na ceu thlah a si. Nem tein an au. Hi fual in an au. Tiah hla ka hmuh bantukin kan tlaunak tu kha kan i dang cio ko lai. Tlaunak chungin kir dingah nichun ah kan sawm hna. Zeiruangah phaisa pia hla hmanh a siang lomi, tu pakhat lam a siang lomi kan Pathian nih hin nangmah na thlau thla duh hrim lo, na zumh na thla duh hrim lo. Cucaah cun dakaw Peter nih Tuu a tlaumi bantukin nan tlau cang. Sihmanhsehlaw atu cu nan nunnak khaltu a simi le nan nunnak ah cawngtu a simi le ah khan kir cang u ka ti bantukin thlacamnak in kan tlo sual maw? Thlacamnak ah kir usih. Thangṭhat nun in kan tlo sual maw? Thangṭhat nun ah kir usih. Thawhlawm pehnak in kan tlo sual maw? Thawhlawm pehnak ah kir usih. Thlarau Thianghlim nih a sawm lengmang. Thlarau Thianghlim nih bia chim lengmang ko lo hna ni chun ah hin pakhat lam a siang lo tu Thlarau Thianghlim in nangmah na tlau ne ka siang hrim lo, siang hrim lo. Kan tlau cionak chungin kanmah te kan ke kho lo caah ti cungah tlami mipa cu zeitihmanh amah tein focus ti lo. Ti tla cang caah ti chuah hau. Ti chuah ko tu ahcun ti lo then ka thlan hau. Cucaah cun kan tlaunak in ke dingah kan tein amah fuh dingah kan tlau cionak in amah fuh ding. Khua kan tlau i chau usih. Nitin kan kan lungput ning nih Pathian lawmhter maw? Kan lungput ning nih thlarau lawmhter maw? Kan tuahsernak nih hin a kan ser to lawmhter maw? Silole kan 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 lawmhter. Nangmah na lawmhter poah thlarau ngaihchia lai i thlarau na lawmhter poah khuazing Pathian aa lawm ti te usih. Ni chun ah Jesuh Khrih lawmhternak chung kan tau sual maw? Tuni cun a tlau a thei. Sihmanhsehlaw kinak thei lo caah kan tlaunak in kiatu dingah nemte nan au tu fa nan au tuukhal ṭha aw na si. Ka papa nih ti bantukin ka dawtmi Khrihfabu hna kan tlaunak chungin amah hi fu hna usih. Kan tlaunak chungin amah amah lak pan hna usih. Jesuh Khrih cu a tlaumi kawh awkah le a tlaumi khamh awkah kuli a ra. Na ca a si, ka ca a si. Ca cun zumhnak in thlarau thlarau thazaang in thlacamnak le thannak tuah duhnak in kan tlau sual si ahcun mah sinah khan number one kan siah sual si ahcun Jesuh Khrih pan usih. A tlaumi hna kawl awkah a ra ti kha chim ka duh. A donghnak ah fapa tlau. Fapa tlau pa nih hin fiang te a hnami cu khamnak a theih ko, thlarau ṭhawnnak a theih ve ko, zeitin a kum lai i zeitin a ka hnang ve theih ko. Sihmanhsehlaw duh thimnak ruang a tlau. Amah duh thimnak ruang a tlau. A pa nih a tlau ti lo, a nu nih a tlau ti lo. Amah duh thimnak tlau mi si. Hi tlau pathum ah hin unau hna a fa bikmi chungkhar tlau a si. Tangka tuk ci bantukin a tlau aa thei lo. Tu tuk ci bantukin a tlau aa thei na tein kin a thei lo. Fapa tlau cu amah duhthimnak in za za a tlau si. Ni chun ah ruat ko sih. Thlacam kan si ee ti lo ah thlacam na thei ko na tein thlacam lo ding duhthim. Thawhlawm peknak cu lawmhnak tehna si the ko bu thawhlawm pek lo. Kan duhthimnak nih hin lawmhnak a kan sungter maw? Kan duhthimnak nih hin ngaihchiatnak, ruathehnak a kan phakter maw? Duhthimnak na neihmi hi thlarau ngaihchiat thlarau ngan i chater maw? Ni chun ah fiate hal tik. Duhthimnak Kanmah duhthim ruangah kan duh duh kan tlaumi hi zeitluk na ngaihchia. Kan duhthimnak nih Khrih dawtnak chungin kan tlau. Kanmah seremnak kawl duh ruangah khan kan tlau. Thlarau lawmter lawmter kan theih ko ee. Sihmanhsehlaw lawmter lo nih kan tlau. Fapa tlau cu aa hngalh lo ruangah a tlau si lo. Aa hna bu te a tlau ko i thla ka cam si ahcun zumhnak thawng kan thei ko. Thla kan cam maw? Thlarau thazaang nei hau na theih ko. Thlarau tang na tuah maw? Hngal ko bu tein sual hi ngaithiam khomi sual a si lo. Hngal ko bu tein tlau hi le cungah ngaihchiat si caah Fapa tang nih vokkuang pawng ah a hngah ṭhanmi cu aw ka pa inn ah ka pa sinah. Kha cu ka pa a rungmi kha te hnga cang. Cucaah cun na tlaunak chung khan nangmah duh thim te na tlau caw. Na tlaunak chung khan a pa pa nih vawkuang pawng ah um lio ah hnga bantukin rianṭuannak ah maw khuaika ah dik Bawipa nih Thlarau Thiangmi min bia chim ṭhiamṭhiam ko i zungzal ah tlau le tan sian lo caah na tlaunak te khan kir te kha an duh lengmang. Fapa tlau pa zeitluk a tlau zongah a pa dawhnak chung ah a tlau kho lo. A pa nih dah zungzal vawlei cungah dawt bik Khrihfabu hna kan fale kan dawt khawh ding hna aw. Mah belte a saya nih hringtu hnuh ding liomi fa nih a fa hi a kaltak ko lai maw? Hnuk ding liomi nu nih a fa hi a hlaw kho lai maw? A hlaw kho men hna. A kaltak kho men hna. Sihmanhsehlaw keimah nih cun ka hlaw kho hna lo kan hallelujah. Keimah nih cun ka hlaw kho hna lo kan ti. A dawhnak nih nifate kan kawl. Vawlei cung dawhnak nih kan kawl ti a nuam tuk ko nau hna aw. Dawhnak nih kawl cu a nuam tuk tikah a pa dawhnak kha vun thei zol ko i a pa aw ka fa hi a tlau nakin riak ko lai tuah bantukin khuazing Pathian nih kan tlau cio nak te kan i pumtu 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 lo na teina thawhlawm pe tu na teina thlacam tu na teina Bible ka duh lo nak le thannak tuah duh lo nak thawngin na tlaumi khan khiah ding ah nan sawm nan sawm nan sawm a ngai ngai te ahcun a pa donak nih fapa tlau kha a zulh lengmang tikah a pa donak nih a nunnak um ṭhiamṭhiam in a pa sin phanh hi aa ruahmi cu a ka ka pa sin ka tlau cu ki ki cang lai cu a cu phia che Bawipa vok vokuang mu vok rawl do lo vok rawl do ka ei cang caw Bawipa ka sual cang ka pa sin ah ka lai i ka pa sin ah hin ti ka chim lai a pa sin a phanh tikah a chim tikah a tong tak caw Khual pawl nih nih cun hla nih an chawnh tak bantuk hin a pa sinah a chim tikah he te a tong ta cu thlakham a tong ka thei lo thlim a tong ka kha kho lo za a tong tu a fiang cu tikah ka pa sin kal lai i ding ka ti lai ke ke zamu a pa ka hmu lai oh ka pa nangmah hmai le Pathian hmai ka sual ka ti hmasa lai na ka ti ka pa jine ka leng oh ti ka ro ta le cho a tla tlau to ka ti so nga mo a ka ti so sia chun ka pa na fa sio ka tak lo ka ti than le timi kha next question so a ti so sia chun cu tikah A pa sinah ti u te a tlau. Hi nih na chim thiam in na man cawn ka duhmi cu Esau cu Jacob sin a tlau. Or Jacob cu Esau sin a tlau. Sona nih a ṭhen hna. Caan sau kum 14 a ṭhen. An ṭhen hnu ah Esau sinah na sinah um maw? Um lo. Zeiruangah Esau nih Jacob cungah sual a tuah ṭung lo. Jacob nih pei Esau sin sual a tuah tikah sualnak cu Jacob cu um le cu a phrum. A phrum tikah Esau ka ton lai i a ka thah ko lai ti hna ruah ko. Cu tikah upa Esau tonnak ah a kal tikah upa nih a rak ngaithiam cang i maw ka nau tiah a kuh. Vawlei cungah Khrihfabu hna dawtnak nih hin a ngai tuk lo sual lo. Dawtnak nih hin a ngam lo zong lo. Dawtnak tu le cungah thazaang ṭha lo. Fatpa cu a pa sifat tikah maw ka pa nangmah hmai le minung ah ka sual cang ti ma chim manh loin kha a chim ah lo cu a pa nih a va zua hnawh ciammam i a khumh ti kan hmu. A pa dawtnak nih a chim hnga ding vialte a ṭhutter dih. Amah cu zoh law vawrung ei cangmi cu a der tuk cang lai. A ni a chia khawh lai ning, a ke de kak lai, a ke no a dan lai lo. Ngaihchiatnak, lungretheihnak, hi. hi contract thil fate ra lai i sihmanhsehlaw a pa nih kha vialte kha hi puan ṭha bik rak pu cawthaw bik kha tho ti bantukin Jesuh Khrih hi a kan kan kawl a ra tikah Jesuh Khrih a fuhmi paoh cu kan sualnak vialte kha amah nih khan a khuh dih cang. Fapa tlau pa angki chiatnak vialte cu a pa nih a hmuhpiak kho ti lo. Tlaunak chungin kir u sih. Bawipa nih na sualmi vialte thla na tam dulun vialte si hna seh na sualmi vialte kha ngaithiam dingah nin chun u le nau hna ready te um ko. A rim hna a nam lai mi maw? A rim hna a nam lai mi, fih nun lai mi, a ke hna a kah lai mi mu. Sihmanhsehlaw a pa nih cun a daw thiamthiam. Jesuh Khrih dawtnak ah cun zeizong te teng hi dawtnak nih a khuh dih ko. Timote pakhatnak a ngam pakhat hme thling ah Khrih cu a sualmi hna khamh awkah vawlei a rung ṭum timi hi a hmaanmi le cuhlawng a si tiah ti bantukin Jesuh Khrih cu nangmah le keimah zungzal hremhmun ah kal a kan sianh lo caah Kanmah kawh awk le khamh awkah a ra. Kanmah sin i kha ei la. Kanmah aw thei duh. Kanmah aw thei loin a kan kham kho lai lo caah kan Chin bawi hram bantukin a luan cia mi hmasa piah Philippi ram ah mi ṭawng a pawliti si. Mi ṭawng a puak lai i cu tikah cun saram vialte thi ding si cang. Cu mazu tlang ti si, mazu tlang i ummi cu saram vialte tam kho ni thi ding si cang. Scientist pa nih saram thi ding kha zo te ngai tuk. Kan tiva dawt tak mun ti. Cun me puak lai me tlang ti kha mu me ti a luang lai ti vialte mi nga vialte kha thi ding si. Tlang mi tlang ummi saram vialte thi ding si. Certificate khor lei mai oh nga kha ma duh tiva kha ma duh saram kha ma duh hna. Zeitindah hi saram kham khawh hna lai? Zeitindah ngai ngai he kan dah khawh hna lai? Maw ngalfiang hna o, ngalfiang hna o. Maw vom hna, maw cakei hna, hi tlang ka lu ti chim duh hna. A chim khawh hna lo. Maw sakhi, maw zong, zong yo, zong rang. Nan dihlak in hi tang hem ka lu zeirong hi tang he cu hmaithla a puat an thil le chim tu tu hna a chim ko hna lo. Tiva va ka nga tam kho ning a zong hna tikah a ngaihchia tuk. Hi man thili ko lai te ti maw nga bang hna maw lungkhoi hna tili a kal i chim tu hna a chim tham hna lo. A ruahmi cu hi vom kham dingah hi nga kham dingah saram kham dingah hin an hol pe thiam kha ko ya ka lo. An hol thiam lo cun hol thiam tu lai lo ti ka ruat. Runalau na Nawlbia chan in Moses chan in Pathian nih kham a kan duh tuk tikah siangpahrang ṭha ṭha a kan pek, profet ṭha ṭha a kan pek. An aw kan thei lo, an chim kan thei lo, an thah hna maw Jerusalem, Jerusalem. Voi zeizah dah profet ka thlam na thah hna lai tiah a ti. Jerusalem mi hna nih khuazing aw an thei ti lo. Aw theih lo cu sual a si caah cu bantukin Zong Khrihfabu hna Filipi ram ah saram vialte hna luatnak caah saram aw theih herh timi kha sanipa nih a theih tikah saram holh a cawng. Saram holh a cawng. A cawng cio nih dai kham man hna. Zungzal saram thi lai kha sanipa nih a duh lo caah cu bantukin Jesuh Khrih cu sualnak nih a kan thah hnga ding. Sualnak mi tong nih a kan chawnh hnga ding kha a thi a theih tikah a kan sen lo tikah kan hawl kha a kan cawng. Kan hawl in a rak si. Ka lam bantuk te rak lang. Nangmah sin ka hrawm. Christmas kan timi ngai ti ahcun Jesuh Khrih nih kan sin a hrawmmi mi khi Christmas a si ko. Amen. Jesuh Khrih nih kan sin ah aa hrawmmi khi Christmas kan ti lengmang si ko. Cucaah cun vate nih Pathian aw theih tikah lunam hmu, saram nih Sunday pa aw theih tikah lunam bantukin Pathian Thlarau Jesuh aw a theimi paohpaoh cu lunam kan hmu cang. Amen. Cu luatnak hmuh ding caah zungzal sualnak ah um lo dingah zungzal zu le sam lo dingah zungzal nangmah duhnak lawngah um lo dingah hin Bawipa nih na bia ka bia theitu dingah Jesuh Khrih cu laksawng kan pekmi si. Nangmah khamh awk caah, keimah khamh awk caah, vawlei mi vialte khamh awk caah a vancung bawiṭhutnak ah kaltak riangmang in kan nunnak ah a langmi hi Christmas cu ka ti lengmang si caah ni chun ah rami vialte hal ka duhmi hna cu nangmah le van Bawipa hmanh nih a simi vialte kaltak cang i nangmah le keimah zong kan sin in kaltak in Khrih ca dih hau cang. Kan i ziami kaltak hau cang ning chun ah hin kan tuahmi kaltak hau cang. Zumhnak caah, thlarau caah, ṭhawnnak caah kaltak kan herh. Kaltak ding tampi kan herh. Kan zan a chiami kaltak usih. Kan zut kaltak usih. Kaltak nun kan nei hau ning chun ah. Kaltak nun nei loin thlarau thlarau kan lawmter kho lo. Van bawi fam, van bawi cu na kaltak in Israel bantukin nangmah zong na seremnak vialte kaltak law thlarau caah, Khrih caah, Khrihfabu caah santlai ṭhahnem simi hi phu cang hna usih. Kan tuah tuahmi kan tuah ti loin kan tuah bal lomi thlarau ṭhawnnak caah, zumhnak caah, thangṭhat nunnak caah, thlacammi sinami caah hin ka sining vialte ka tak hong. Sining ka tak lo in Khrih ton khawh lo. Sining ka tak si cuna. Cu sining ka tak cu cuna Thlarau Thianghlim nih a kan fiang sa nangmah le keimah zong kan sining ka tak herh caan le en a hmuh tampi cang lai. Sining ka tak in Khrihfabu le Khrih caah ṭuan herh cang. Kan tuah tawnmi, kan chim tawnmi, kan hman tawnmi kha kaltak in thlarau a lawmtermi zumhnak ṭhawntertu ah ka kan hau cang. Jesuh Khrih nih vawlei sinin minung sin aa lak bantukin kanmah hrim nih hin thlarau sinin ka lak riangmang in Jesuh Khrih cu ram thawh cu vawlei hi Pathian ram a ser duh. Cu bantukin vancung khua khi minung ca ser duh ve. Ka theo si. Vancung khua khi minung caah sanak nangmah na tel kho, keimah ka tel kho. Hi vawlei hi a sang bikmi van ah khin Bawipa min cu ram ram selaw a dawmi hna umnak, a dawmi hna lennak hi Khrihfabu chungah hin remnak remnak ko seh tiah ti bantukin Jesuh Khrih cu a tlaumi kawl awkah a tlangmi kham awkah hi vawlei a ra. Kan tlangnak chungin ka sani vialte kaltak in amah mi paohpaoh cu zungzal nan hmu. Zeicahtiah cun Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a va ngeihchun kan pek. Amah zummi paohpaoh cu an thi lai lo. Zungzal nunnak ngei lai a ti bantukin zungzal nunnak ngei awk caah Pathian nih a fapa ngeihchun Jesuh Khrih cu hi vawlei cungah laksawng a kan pekmi si. Cu laksawng le langhtermi cu a tlaumi kawl awkah, a tlaumi kham awkah zungzal nunnak ngeih awk caah a si. Chimtu ngai ka nunnak vialte cungah Bawipa nih thar in sor kan ham seh.